Ukunani aallakaatitassiani sisamani immikkoortulinni asimiinnerusassaagut. Malinnaavigisassavut tassaapput ukiualunni pinngortitami nunami imaanilu atuisuusut, piffissarlu annertooq asimiittareersimasut aammalu suli asimiittartut. Immikkoortup siuliani Elisabeth Pilluaartik Maniitsup kangiatungaaniittoq Apussuit ataani Tasiusamiittoq takutippaa. Aamma eqqaavarput Elisabeth kisimiilluni ilaqarluniluunniit tuttunniarlunilu immimanniartartuusimasoq. Ullumikkut piffissani annertooq kajumissutsimik sulinermiut peqatigiiffilerinermi kattuffilerinermilu atortarpaa. Maannakkut asimiikkaangami nunatta pissarititai naasut assigisaalu aammalumi soorunami aalisakkat soqutiginerulersimallugit oqaatigaa. Suu, tassa sapinngisannguara tamaat maanngaraangama ikaakka immerniapallattarpakka. Pikkua aalasarlungalu ningittagaraannguakkalu ningittarlugit, taakkua ningittagannguakka ningikkaangakkit qeeramasarama. Taavalu qeeramasimariarlunga, suliaripallariarlugit illoqarfiliaattarpakka, hjemmehjælperiugallarama sullitarisimasannut pajuttuutigalugit. Akeqanngitsumik pajuttortarlugit. Taava maaniinninni, nunami naasui assigiinngitsut katersortarpakka panertillugit, kuannissarniarlungalu pilutaa panertillugit, kuanninnik katersillunga tamaasa agguaqissaarlugit qeritittarpakka. Taavalu aamma imaat, qanormaa, qajaasat aamma tamakku mikinerit angisullu immikkoortiterlugit aamma katersortarpakka. Sapinngisara tamaat. Suu, tassa umiatsiaarannguara siulleq aana napasut iluanut atortarnikuusarujussuara. Iluarnikuurusukku una aquuteqarnikuugami, qulaatungeqarlunilu. Anaanajaluara ilagalugu angalaaqatigiuartarnikuuara taassuminnga. Taava taanna uima tunniussaa aajinnga 50-iliigama peqqissiminanngitsorsuuvoq, aamma taannannguaq assut angallatikkuminarpoq. Isumannaannerulaarsimassaarmi. Suu, assut. Tassami. Immaqa aamma taanna siunertarisimassavaa uip. Suu. Taamaammat una tunigaluarnikuugami uimaana utertikkamiuk. Avalattaasiaralugu. Unaana qissiarput imaat umiatsiararsuaq. Aamma tamaangaakkatsigu maaniinnarmeeriarmat. Ila soorlumi annanniuteerannguusimasoq. Suu. Qanoq pinerpoq angallatini. Arlaata immaqa katassimasaa. Suu. Tamaangaannikuugakku. Qissiarsuara aamma aana takkajaarsuaq. Uimaluunniit suli takunngilaa. Tamaanga kalikkakku. Suu, kalikkakku. Allunaasamik qileriarlugu taava ulissuarsuartaqattaaratta qanittumi. Taamaallaat majorakkatsigu unalu ilanngullugu qaqillugu. Kaassassut perullugu tappikunga immaqa majutingajappat. Suu. Illuakkeqa ikaniippoq alakkassavaa. Qaa, alakkartikkusukkukku. Sissarsi meeraalluni aamma nuannerunerpoq ujaraa. Assut, suu. Imaat ernguttakka imaattortarnerma ila taama taasarpaat. Saattukujorsuataartarput. Maani terianniaqaratta imaat piaralik nerisitarisaratsigu. Taava taamaalluni ningaara erninilu mulupput sunaaffa kanani pullasiorneramik. Taamaalluni alakkarpaa ningaama. Iluanungu marsorutorluni isersuinnuiniaraat qummuarpaanna pisaqarneramik terianniamik. Ilviarkinnguara aajinga. Aap. Tassa taanna. Ilviarkera. Tassami qerititsiveqarunarputit aamma tappikani. Suu, tassa qeritsiviarannguaqarpunga. Aa. Køleskabi anginngitsoq qeritsiviaqartalerlugu. Aa. Sikutortarpugut, iluaavittarpoq. Aa. Qanorlimi aamma asimi sikutorluni taamatut. Kiatseruttornerani. Suu, iluartassaq. Iluartaqaaq. Ernguttakka iluatattortut. Aa. Suu. Tarrilaanngualaarlugu nipaaruttarpoq. Suu. Tassa manna taama parnaanna ulikkaavittarpoq. Ukioq manna naamik. Aa. Ajoraluartumik. Aamma tuttunniartarsimasorujussuusutit tusarnikuuara. Suu, tassa nammineq aavartarnikuuvunga. Massakkut seeqqunnik aniartalernikuunermik immaqa nammattarsimanernik aavassaarnikuuvunga, kalaalimeerniarfimmut aavartarpunga. Taavalu kisianni ukioq manna panikkukka Kangerlussualialermata ilaavunga, imaallaat alianaarpunga umimmapallariarluta maanngarluta panertitsivugut qujanartumik. Aa. Tassa tikileratta maluginiarpara ammukapallattutip pikanngaanniit qulaatungersi aamma nunarujussuunnguatsiarami pukkitsuuallaarunanngilaq pikunga. Suu. Ammut sulitulalluanngitsuulluunniit apuuterikatapputit. Tassa sapinngisara tamaat nuna pisuttuartarpunga, una qasseriarlunga aamma qaqisarnerpara. Nuannarigakku tassa kisianni seeqqora taanna kisima ajoqutaaginnarami. Aa. Soorlu qanoq ilillutit tamakkua ilikkarnikuuigit soorlu pinngortitami atuineq, nerisassanik piliniarneq, tamakkua suminngaanniit pissarsiaraagit ilikkarpigit? Tassa meeraagallaratta itillit iluanut aallaarsimaartuartuartarpugut piliartorluta, angajoqqaagut piliartorlutik, taavalu aasivinni, aasiviit taakkua orninnerusarpagut, eqalunnik tarajorterisut qangatut pullatinik pisaqartarallarmata uagut meeqqat niaquini igariarluta nerrittarpugut. Tassa tamakkuninnga panertuliinerit suna tamaat ilinniarnikuuara meeraallungalu. Taamaammat illuaraqalerattali pinngitsoorsinnaanngivippakka tamakkua. Ilaanni kammakka ilagalugit tamaanga piliartortarpugut assigiinngitsunik. Paulikkut siuliani illerfiup qarratungaani qassusiartut malinnaavigaavut. Kapisillit ukioq manna Paulip akunnagaluit oqaatigaa. Piffimmi tassani peqaaluttarsimagaluarmat. Pauli inuuvoq oqaluttuarumatooq, eqqaamallaqqissoq nuannersorpassuarnillu oqaluttuassalik. Ustarsuk ikaarnani Kangaarsuarmi ningitsereersimasoq Jakob Heilmannip 350 nikikkatsigit killinngorsuit 800 sinnersimagamikku Kapisillit. Suu. Supigalugu 1200. Qeqertarsuatsiaarmiut torlu sumiorpaluutta qeqquapalaapalaakasat. Ukioq mannami qasseraarpit? Aatsaat immaqa 10 inorput. Aa. Aammami kingusinnermi aquuteralassiorarta. Aa, una maaniinna. Tassa tappissuma isornerata taamaatikkaama una. Marraq. Aa. Ilaatigut appasinniartartorujussuugamik Kapisillit. Maanngaanniit. Tuttaqutaajunnik takoriaramikku napitissimavoq. Aamma seqinnertillugu seqinnermoortarami. Tassa aalisartutoqarutit ukiorpassuit aalisartuuvutit, manna aalisagaqarfiusimassaaq aamma. Aa, ila. Uani Ikerasattakasimmi aalisarnerpaajusaarata aalisaammi. Taava immikkut qeqarniuteqarama imusaq marluk taavalu ningittakkat saarullinniutikka. Paaliaq anginngitsukasik namanasuaralu annassi. Tassani Ikerasattakasinni. Karsi tallimaaratta. Neqitsersupallaariarlugu inigaqqikka karsi quliaraaratta. Uunga talikkatta erngutara Briani takkukkami ikunga ningitsisimallugu. Majuarniaratik kiassaat ikumavoq, naammassilerpakka, ullaakkut ningikkumaarpagut pakka. Nutlerakku anorsorpaluttoq itsaama silassaaqqunngitsoq. Avannilersuataarsimagami. Taakku usillugit. Ningittakkat ataasikasiit. Uunga. Una noorarlutakasiit uiaatsiu. Pukutsujuinnaavik. Oqquattagaatiuk. Silammut qimaasuppilu. Erngutaralu akimut ikani amooriarluni. Taanna avannap. Ikarsussuata eqqaa avannap inornerusaramiuk. Lars, qassaarpisi? Tallimaarpugut. Tallimat takummi. Ja, susaanngilagut. Imallaammi tallimaarpugut. Kananiit qasitikasik qaniissaneq neriuppugut nataarnarsimassasut. Suani qassuseraassinni taama? Ha? Suani? Qanormaa kangiata isuatungaani. Ha? Pitoqarpara? Tamalluta kanani tupeqarluta. Meeqqat ilagalugit. Innarpugut. Ippassaani masa kammalaatiga nunatta isuani kigutilissuarsuaq pussinnaqattaartoq nalulaannginnami. Aammami uanga nalulaannginnami. Innarluta tarrajussisalereersoq. Sunaana anersaarpallassuaq tusaavisiuk? Naa. Kingorna aamma anersaarpallarujoq. Pilerialluatsigu uani umiatsialuigalugu avataata tungaanut kigutilissuarsuaq. Pussinnaq. Taannaqa aamma pigaaleq. Qatsukkatsigu innarput. Tusaakku peqanngilaq. Kisianniuna pinnga illersuup alanngua annersiutigisinnaanngilluinnarpoq. Anoruiluttorujoq nigermi. Saqqumiuallaarluni. Kujasikkaangat ugguuna qoruartaatsigu atuartaramiuk maanna. Taavalu una nuungarlutut iluaqutigalugu pinngalu. Manna ajunngitsorujussuugami avalittaata uunga ujarassuarmut imaattortinnagu. Qeqqatigut kanna imaattuani ruujorikasimmut pituttarakku ikungalu aalajangerlugu sillimmasiinnarlugu. Manna naammiuna. Aatsaat nakangasorsuummat kiuat, upernassakkut. Isumaqarlunga igalaavi sequmissimassasoq uuma. Ikani alanngutsinni illuaqqat qaliat teqqarsinermut. Uaniittut nerrivissuaq taamaallu ninngutigisoq imaattunik apummut uunga aputitoqarsuarmut kappussimagami nallorlunilu. Ukulu ikaarsuit uppissimallutik uunga nakkangajallutik. Tassa taamaattoq. Avannamik naamik. Avalattaaq tiguniajulaaratsigu. Ja, ikuunaqquteriarluta ikanngaanniit ikaartarata sanipillugu. Avalattaaq Tiguni pitunnera ulersimagaangat uleqqatilluni. Ingerlanaavisut una kaajallareerlugu uunga illuatungaani Kangerluttamut pulassaratta. Ugguuna aana aqquttaa. Ukani tasi imertarfigisartagarput. Taamaallaat tinikkaanga uiaraanga. Kisianni ataatsimi masaagaluarluta talinniaraluarpoq. Uanga qisumik ortagit. Uunga pisaraluarpugut. Apussaaneq qaraaliulluta tamatta qiteqqulluta immatta. Allatut taannaarama tassunga illuatungaani. Illuatungaani Kangerluttamut tininni ajorama. Tasiusamut uteqqeriarutta Elisibap ikinngutimi ilaat unnuiartoqatigisimasani ulloq taanna paarnanik nuniaqatigaa. Paarnalli ukioq manna assut akuttusimapput. Saalumiina Elisibap ikinngutigaa assullu imminnut pingaartillutillu ilikkarsimasut malunnarpoq. Ukioq manna ukiut marluk qaangiupput maaneeqateeqqaarpiarpara. Arnaq inuk ilakkuminartoq, unganartoq, asanartoq, sumut tamangajammik ammasoq, takornaqqaarakku Elisibap ittoorsuarlugu pinikuuvunga. Ittoorsuarnikuuara sunaaffa unganartunnguaq, asanartunnguaq. Takunngileraangakku sumiippa, sumiippa eqqarsaatinni. Taava ilaanni misigisarpunga Elisibap ilaagaakku qatanngutiga unganartoq. Maani ittuaqqamiileraangama inunnik marluinnaagaluaratta soorlu inuppassuit ila amerlasuusugut aali marluinnaasugut. Nuannisartaqaagut, ittartaqaagut, sumut sumut angalaartaqaagut. Nuannertorujussuuvoq maani illuaqqamiittugut. Allamut oqarniarpunga uanga imatut. Aava immunaat tikippunga. Taama oqartarpunga. Nuannertorujussuuvoq. Saattuni Paulikkut illuaraqarfianni qassusiareerlutik tallimaraaginnarsimallutik Pauli Laarsilu tikipput. Tikeqqammerlutik Laarsip kammani Pauli pillugu ima ilisaritippaat. Paasileriallaarpoq peqatigalugu. Joo. Sunaaffa 49-qatinnguara. Imaattumik taamaalilluta kammagiilerpugut. Tassa kammagiinnersi aamma taamatut soorlu pinialunnermut aalisarnermulluunniit atortarparsi immaqa. Suu ilaanni. Taamaaliorpugut. Sunik sulerisarpisi tassa kapisilinniartusi ullumi naammattoorpasi? Suu, aamma aalisarujoortarpugut ima snillamik. Saarullinniaqatigisarpara ikermi Maniitsulleqqaani. Saarullinnialaartarpugut. Fabrikkeeqqamik tunisatsinnik. Joo. Joo, aamma takaninnga tunisarpugut. Taamaalilluni peqassuit aamma timikkut tarnikkullu pissarsiffigisarpat immaqa. Suu ilaanni taamaappoq. Aallalaaraangassi. Aallalaaraangatta nuanniivittarpoq. Naamik annupput. Qungujulaarninnguaq, illaarninnguaq tamaasa pigivarput. Oqaluttuassaliguna aamma. Suu, oqaluttuassanik ulikkaarami. Joo. Pisimasukujuit qanga. Qanga. Qujanartumik arlaannik nalaataqarsimassaasi taamaallusi eqqaamasannik. Suu. Immaqa amerlangaarmat sorliilersuineq naluara. Joo. Ilaannik aappaa oqaluttuaq toqqortereerlaqqissimanermik. Assorujussuaq toqqortereerlaqqissimavoq. Joo, eqqaamallaqqippoq. Suu. Immaqa aalisagartuumanermik ila. Ilimaanarpoq. Peqqinnartorsuartumik taasaramik. Aap, taamaappoq. Timikkut tarnikkullu pissarsiffigisarpara. Joo. Tassa, naamik. Eqqaallugu, eqqaasaqarlutalu, illalerlutalu. Joo. Nuanniivittarpoq. Angerlaaraluaramaluunniit eqqaallugillu illalerlungalu. Nulia oqartarpoq: Sunami illaatigai, ullumiuna peqammajaa oqaluttuai qaffattaqattaalaartut. Oo. Ja, ja. Tassa qiimasarneq aamma. Suu, atortarparsiis. Ilaa, nuannaartaqaaq iguttumik pisaqarsimagaangatta nuannaavittarpugut. Oo. Nuannaarluta angerlarujoortarpugut. Oo. Taamaappoq. Maanngaanniit ersikkami qinngutsinik sikkua. Oo. Sikuersimagama nuliama aqqalua ilagallugu taakunga. Ima alakkaatit. Ima avataata tungaani taqutikassia tunkaa. Simatungaani kittorissima. Suunerpoq ima atiisuni naqqulissuaq pisarisimagatsigu. Imaani. Qullugiarsuusimanerpoq naluara. Ima 5 meterimik takut. Ima atiga qitersuaq. Qillittorsuarni meqqoqarsimaasoq. Kakkam. Nataqqoqarpoq. Sarpiularsuaq kangimiinut katassimagami naggussamigut. Arloruluk. Kiatungissinni. Aap, nuntai suanikka. Suanikka natserlu taannarsuarlu ungasialaanngorlutik imminnut. Napitissimagami asius. Asimiittarneq, pilinialuttarneq, kammaqarsimaarneq, eqqissisimaartarnerillu atorlugit timitarnilu pissarsisittarlugu inuuneq immersorneqarsinnaalluartartoq Elisipap Saalumiinillu Tasiusami misiilluartarsimagunarpaat. Taamatullu aamma Pauli Kammani Laarsi ilaalu Saattuni eqqaanilu pissarsilluartartut qularnanngilaq.